ruas ni huriata jong mahita saluna. Hudul mahita saluhukna. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Sadarion Minggu hari sada Januari 2023. Ima bona ni tahun baru. Ikon taperhatutu do. Tung ala niya sinirohan ni debatado na patari parhonung ngolutta tu tahun 2023. Di pataru debatado hita di bagasad dame dohot hasonangan. Alani adorang so tapukka parsobauta tu debata jumolma hu pasahatami tabenami tu sude ruas ni huria HKBP Cibuburon. Sian hami padita dohot perhalado. Selamat tau baru madihamu saluhur ruas ni huriaon. Selamat tau baru madihamu perhalado ni huriaon. Hamokadongan sah porsyaun. Songotadda ni las ni rohatta sadarion. Di habobongok ni ngolutta di bona ni taunon. Marid mahita sian bukit de nomor 70 sadaro di ayat tulu. Hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Ahudo Alpha, ahudo Omega, bonana dohot ujungna nina Tuhani, na adong dohot na naung adong hian dohot naro. Pargogo na
Sumurung. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, sian asuni rohamdo umbahena sahat hami tu tahun naim baruon, hodo na mangaramoti hami di bagasan tahun na salpu, say asi maroham, say unang tulak hami nuay, say dongani mahami di bagasan tahun naim baruon, pasu-pasu hami, rodi akka ulaw na denggan na huula hami marhite-hite guarmu. Alay nagumudang pasu-pasuhon mahatam na badia itu rohanami, asa gabi ibaru rohanami, asa tapamasuk hohami tu banua ginjang di hasusuda ni bohal nami. Marede hitas yang buku ede nomor 60 ayat sada. Tatangihon mapatik di debata di minggu tahun baruon ima patik parjolo sahatro di patik pasapuluhon tajahama secara responsoria. Patik parjolo ahudo jahoba debatam ninna debatata dan jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik patoluhon dan jadi dohonon goarni debata yang go suture dalanna ay hona uhumna dosogot akka namarsineang di goarna. Patik palimahon, ikon pasangamupmu donatorasmu, asa martua ho jalaliling mangulu, di tano na nilehon ni Jahoba di Batam diho. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Beha pandon di debata taringot tu patik nasapului odo ahudo Jahoba debatam ninna debatata pargogo na sohatu dosan jala parrimas siluluhon dosani ama-ama tu pinoparna ro disundut patoluhon
Rodi sundut pau patod pinopar ni aka nasogo roha diau. Alai asido rohaku di aka namar ribu-ribu aka namar holong ni roha diahu naso mangalausi patiki. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan di bata. Marende hita sian buku Eden nomor 68 ayat 2 sahatro ditolu. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ali amanami jala debatan nami na di Banua Ginjang. Pargogo naso hatu dosan. Pardenggan basa doho. Jala rodi saleleng nileleng na do asini roham. Sai mat pamuati maroham di hajahoton nami. Jala sai unang beingot akka dosa nami. Ay jutjut dohami mardosa maradopen ho. Jala jojot do sungguli hami rimasmu marhite sian pangalason nami di hatam. Jehovah, sai unang paingot-ingot pangaloson nami, unang alang asini roham, sai urupi mahami, ho ale debatani hatuan nami, palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tapi gima baga-bagan di debata taringot tu hasisaan di dosa, songonodo pakaholongi di debata di portibion, pola do anakna nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangoluan nasa leleng nileleng na di ibana, hasangapon ma di debata na di ginjang. Marede hita sian buku Eden nomor 580 sada ayat sada. Di
Hatan di debata epistel di minggu tahun baru sadarion ima natar sudar di Efesus dulu ayat 14 sahat ro di 20 sada secara tajahama secara responsoria alani i hulopit do totu maradopon amai anggiat hombar tu godang ni hasangapon nai dilehon tuhamu jolma parbagasan si pargogon jala si patoguon marhite-hite tondina naing malohamu mangatusi rap dohot saluhut akan nabadiyai gajangna dohot bidangna bagasna dohot timbuna alai tatpatupa ibana do adul lumobi siarna tapangido manang tapi kiri hombar tu hagogoon na makorhon di bagasan hita ido sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jala naupeopsa amin made dehita sian buku ende nomor 600 siaplu sada ayat sada sahatro di 2 Tidakon maha porsiotai songona hidakon dirongatasan bisandok portibion rapma hitamandok au porsea di bata jahuba ido ama parguguna suatu dusan natu mopalangi tuhotana au porsea di Yesus Kristus anak di bata jahuba nasasadai imanati dibuhon si Maria da gabi-gabian senton di porbadia andorang suhabubuan ido tuhata natumaon na bernit di paungon silatus namate tarbajal do ibana di hau punor silang natua tubanoto dudung di tanah namulak magulu di hari patuluhon nama naik tu surgu lau hundul tu siamun di bata Jehovah amanai pargugo nasu hatudusan isima ibana payamamulak sugut tu tanoon manghumi halat na mangulu dohot namate au porsia diton di porbadia
tagbigi mati ting na masa di huriaton. Titing namasa di huriata di mingguan sada Januari 2020 tolu na berjolo dak danak nasorang di basa-basa tuhatta do sada dak danak di keluarga Doni Manurung inangi boru pardosi sorang dak danak bawa na di hari Selasa 6 Desember 2022 inganan nasida di lapangan tebak Manang we ono Haryanto Ep Samosir inangi boru na 70 seorang danak boru na di hari Senin 12 Desember 2022 inganan nasida di perumahan Sopa Marwa Jalan Sopa Marwa Opat nomor 82 Kelurahan Mekarsari Kecamatan Cimangges Depok Manang we Sabolas titing dapat duahon ruas natabba tajalo do gabe ruas nihuria ima keluarga Hanan Asmawi Simanulang inangi Gita Gloria Buru Ginting Munte nasida majalo pasu-pasu pabagason di GKPS Medan Barat Jalan Binjai kilometer 7 Resort Medan Barat ngadi hari Kamis 10 Maret 2022 inganan nasida di Pondok Ranggon Manang W2 titing dapat tuluhon ruas nomor sahid tabuam maditang yang tah akar ruas ni huriata na di bagasan parsahiton Grace Borhuta Suit WEK 2 di rumah sakit Termina Amang Silalahi WEK 4 pemulihan di rumah Nyonya Simatupang Borutabba WEK 4 pemulihan di rumah Nyonya Sidabutar Boru Situmorang WEK 5 pemulihan di rumah Valencia Esra Boru Situmorang WEK 7 pemulihan di rumah Juan Yesaya Padapotan Situmorang WEK 7 pemulihan di rumah Irabenta Boru Sibarani di rumah sakit Darmais Julio Siahan WEK 8 pemulihan di rumah Kenjo Immanuel Pakpahan Weksia pemulihan di rumah Nyonya Siregar Boru Simatupang Weksia di rumah sakit Tarutung Anton Simatupang Wek 10 di RSUD Ciracas Lapau Paton Papungu Pilihan Sadarion Papungu Pilihan 7 Lodohita Bahen Pilihan tu kategorial Naposo Bulung HKBP Napalimahon perminggun tanggal 8 Januari 2020 hari Minggu 8 Januari 2020 permingguan masuk mamuse songon nasomal dohot jadwal pukul 7 umum bahasa Batak pukul 10 WIB umum bahasa Batak pukul 10 WIB umum bahasa Indonesia napon ucapan syukur bulanan hari Minggu 8 Januari 2020 papungu peliat dohita songon ucapan syukur bulanan tapasahat masian lasni roha songon perbueni hapor seota napapituhon ruas namoding nunga marujung ngolu ruas ni huriata ima Rusman Tapubulon Manang Oppo Kristiad Doli umur 74 tahun hinabaluhon ni Inata Damelia Boru Nenggolan Manang Oppo Kristiad Boru maringana di Jalan Rawabula Komplek Gereja Wesada Modding na di hari Senin 26 Desember 2022 tu udian hari Rabu 28 Desember 2022 di TPU Susukan Ciracas Gopar Siagian Manang Amas Sodang umur 10 tahun hinabaluhon ni Inata Esprika Boru Matodang maringana di Jalan Raya Sentek Gang Masjid nomor 44 Ciracas Manang Wesia modding na di hari Jumat 30 Desember 2022 tu udian hari Sabtu 31 Desember 2022 di TPU Susukan Ciracas
Acara marinengok namoding nihuria jongjong mahita selhuna. Ujung perjalanan ning uluni dongat tawon laos paingetok kita do sude nang hita pe disadatiki tong dosong nasida ikomoding. Alani i totong mahita merpakirimon na mangulu saliling di Portibion. Jala say hubas manang sadi hari pe hita lahu mandadikot tanaon. Taingot mahatan itu hatta di pangukapon 14 ayat 10 tulubi. Martua maakan amati di bagasa Tuhani. Olat nion tutu idot tadi masohot manasida sian parukilon nasida. Aina mangihut matu nasida ni ula nasidai. Tabuan masudai keluarga nang si solhot. Na tininggalhon ni dongat naong jumolo modingi. Asa anggiat matuhatta na mangapuli nasida. Alani ini martang yang mahita di bagasan rohat tabe. Amin, mari di mahita. Songoni matiting di mingguta sadarion, akatiting na mangihut, boy mata jaha na adong di warta naung tetiube, mauliate matuhat tama mamasu-masu. Tapi gima kur ina parari Kamis.
Marede kita sian buku Eden nomor 750 ayat sada dohot tudutna uhut papung pelian sada A sada B. Di perjalanan Yesus di joloku, holong di tangan mi manukuhau, nang di ngoluku udusok bawaku, tung sedang berdalan rampunan, hubung todo takis si patalila perseaku, nililihan di portibion, alai doa tetap ada hati, margogo doa di ngolukun, lumotodo Dame ni debata na sumurung sian selalu rohan.
Imama ngaramoti hati-hati dohot pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di hari sadarion sada Januari 2020 ima tahun nai baru dihita saluhukna jala sekaligus minggu pertama. Selamat tabaru madihita saluhukna. Hata ni tuhatta na pinarade ni pucuk pimpinan ni huriatta Eporus Dr. Robin Butar-Butar si Jahotta si Tangihonota di tahun baru di perminggu tahun tersurat di Pesalmen 8 ayat sada rodi ayat 10. Hujaha songonom mahatana Pesalmen 8 ayat sada rodi ayat 10. Ede sian si David ale Jehovah si gonggo pami mata sangat do guarmu dilihat portibion di pati pulhodo hamuliamu rodi atas niak ka langit garis yang pamangan niak kadak danak dohot akka poso-poso dijadi hokodo parangammu ala niak kana mangaloho asa paujap pemusuh dohot sitahi sudol-sudol molo hutai lihon langit mi akka jadi-jadian ni jari-jarim bulan dohot bintang akka na pinaulim tungaha mania jolmai ubai pola ditaringoti rohami bana jala anak ni jolmai ubai pola di batiho humurang apalauti doi bana syed debata di baiko alai di tali hokomuse hamuliaun dohot hatongamon tuibana di babakito do ibana gumonggom akka jadi-jadian di tangamu sudiru tahe di patuduko tuibana akka biru-biru do lobu sudena rodi binatang akkana di harangan bidong akkana ditoroni langit dohot akka dekke di laut rodi sude na mangicir di laut ale Jehovah sigonggo pami macai sangat do guarmu dilihat portibion di sima sahana madu hutan dicampur dengan durian cakap namu tuh hendak tahu malah ninggalin ni ariok gabiro do madu durian bereng mana nggak bisa salah madu hutan dicampur durian enak kalau dimakan bereng mana nggak gabiro kamu sih madu hutan kalau dicampur durian enak kalau dimakan. Selamat tahun baru kami ucapkan sebelah kiri dan sebelah kanan. Marilah kita bersalam-salaman. Tengok dah sebelah kiri sebelah kanan. Unan doh tu belakang. Ai molosaha tu belakang bahayana eda inna. Hona gerek-gerek tubuh ini dongan. Bahaya. Jadi nggak sahabat nomor si jalangan ni. Jadi molo songoni do rupani napuran ni parhuta mogang pinadoma tugabir ni parhuta hatoguan tahun 2022 molo godang akan hurang di tahun 2020 sudah mahita marsisal puan matutu tak pola cakek tu sih matutu itu tu sih di parade upui eporus barita nauli tu hita saluhukna hujaha kami. Hamok kadongan ruas ni pamatang ni Kristus nahina holongan akka ruas parhalado
nang pertohonan ni HKBP diganuk inganan. Perjolo situtu pinasah mahatau tuhamu naganuk. Selamat tau baru madihamu saluhukna. Jadi sahama selamat tau baru niopui Sekretaris Jenderal Kepala Departemen Kononia Marturia Diakonia Tuhita. Napa dua hon nama cauli jalarikot jinuhot Tuhita ganuk. Asa sian nasaroha ati-ati pikiran nang pakilalata tapasah mauliati tutuhatta di bagasan sadarion sada Januari 2020 na makamuliatehon tu debatasi tulusadei padonganyonna pangaramotionna ulaonna namar mudu-mudu hita pangapulionna tu hita uju marsak palumeho pasu-pasuna namar ragemi nang sahak tungulut tabe tuhuriana HKBP manipak di tahun 2022 nasal pui. Dina manai hita tupuri tu bagasa tahun 2022 ganuk do hita botosa songo dia dok ni siadopan mangulu jala mangula songot akka anak do beruna nahina holongan nai las niroha nang arsak pe tabulus do diganuk gulmi ningolutta di sido ibana madongani hita patau hita gabe siti dangina marhite ngolu nang ulauta na tarpasu-pasu jala gabe pasu-pasu tu humaliangta marsada-sada di jabu di ulaun di parsauran di patau do hita makkamonakon akatantangan na maragami di patau do hita madungdung akka naikon sidung dongotta nang piadong nasopala sikop jala dangadong nadumenggan sienna tinahina di tonga-tonga ni huria nang diduru ni huria diaka ulotta na maragami diragam ni ngulu-ngului di patau do hita patupa ulaun orientasi pakkobasir di HKBP di tahun 2022 5 tahun kesehatian asa sada hita di jabu di huria di persauran nau mekmet sah tu nau balga nang dia kau letabe ai tunamian di bagasan hasadaudo palu mehonon di debata pasu-pasuna jalan nunga taidei takas di pardalanan ni huriata namian di bagasan hasadaun tarpasu-pasu jala gabe pasu-pasu macarikot do tahe sian nasaroha ati-ati pikiran nang pakilalata lau madok mauliate adong miat totong dihita di bagasa tahun 2020 akka naboy mengganggu pikirata naikon sieropatta alai songon akka anak doh burung di debata songon sadaruas dohot parhalado di HKBP tapataridah homma rohana madok mauliate ai patauon di debata do hita mangadupi nasa na maul di bagasan taunon songon akka jolma ya nakkon di debata boido tutu hita songon nama biar mangadupi tahun 2020 tulon ala ni akka resesi ekonomi yang sudah disampaikan akan nabisuk ni Portibion alai tungpe songoni akka pandangan-pandangan akka pendapat-pendapat ni akan nabisuk ni Portibion benget mahita manangyakon pamaretatta asa diperbusuhi benget mahita manangyakon hasadaw ni rakyat Indonesia di mangadupi di sejarah ni Hajol Maun uju masa resesi ekonomi
Matai bahak do aka anak ni jolmai nama naon terlumu biakka na somar diha-diha. Di nama sa aka resesi ekonomi masa dotong aka namar salisi pola saha tuhagu turun nama buat jea di tonga-tonga ni persaoran ni hajol maon. Tatangyak komagomos unang masai di tonga-tonga ni bangsota, di tonga-tonga ni huriata, di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni masyarakat. Tabana songon huria HKBP padalan naung tatop-top pon di sinode godang HKBP ima patupota do sentralisasi parhepengon mamuka sada Januari 2023 ima apala minggu sadarion lau patugu pakkobasyota di sadok HKBP nang tuduru ni HKBP jala manarihon ngolu-ngolu ni sude partohot nan dagok tiki dohot pegawai na tinugason ni pucuk pimpinan HKBP diduru manang di bagasan di luar ni HKBP na melayani doho na di bagasan HKBP melayani songon hami na mangula di tonga-tonga ni huria. Obartusima asa ditotopon mulai tahun 2023 di minggu sadarion pasahatot tama tu HKBP sian sapulsada rumang ni pilihan siganu minggu nata patupa pasahatot tama sapulsada pilihan nata patupa di siganu minggu isarana pilihan sada A, pilihan sada B, pilihan 2 per mingguan, pilihan pertangyangan, pilihan sermon kategorial, partupolon doho pamasu-masuon, pilihan ulau nabadia, pilihan kasual, pilihan hamulateon, pilihan perpuluhan, pilihan bulanan, manang pilihan tahunan. Si pasahatot tamai 55% tu pusat. Tading madi huria 45% ima si pakyon ni huria ima si pakyota lau patupahon pada latun sudi program na adong di huriata HKBP Cibuburon di na mengadupi hamauloni mengadupi krisis ekonomi sekaligus mengadupi tantangan sentralisasi tabbado akka hamaolon tahilala alai tung pesongoni digohi hamuleateon ni rohattama akka nalau sipatu pautai digohi hamuleateon ni rohattama akka nalau sipatu pautai molope sipata songunda duk-duk tahilalai di tonga-tonga ni huria ay debata pergugu nasuhadudusan debata para siroha debata pardengga basa ido haposatta lau mangula nasa akka ulautai jala api situturo hata na tarsura di pesalmen walu ayat sada rodi 10 na tajahai papos rohatta doi madalani tau 2020 asa anggiat pakkubasion na tagwari di tahun profesionalisme di HKBP di patuk tuhani mahita songon huria songon akka perhalado lahum mangulahon asalam dasip pelayanani gabibui dengan merdalan mangasahon asini roha ni debata nasokal do debata nasangap na marmulia di atasnya ka langit digijang ni nasa nadong di hasyanganon nang dilihat portibion alai dak kasokalan naholan tu hamulion na sadiri hasokalon di debata alai hasokalon na makaholongi hajol maon debata nasokal hasok kalonai
dohot doi madongani dohot doi mangaramuti hita. Dak kasok kalon na padau dirina sian hajol maun alai hasok kalon na pajanoko dirina tu hajol maun tarida mai marhite Yesus Kristus na sorang asarap dohot hita jol maun. Dihamu amanami inanami saluhukna marhite turpuk tahun adong piga hal naing suan takas dirohatta napal julo ditaringoti rohani debatado hita ditaringoti roha ni debatado hita. Di dalam hatinya Tuhan memperhatikan kita. Ido asa didok debatana sokal manaringoti di rohana taringot tu dirita. Ditaringoti debatado hita secara pribadi. Ditaringoti debatado di dirina au. Ditaringoti debatado di dirina hamuna secara pribadi. Ditaringoti debatado di dirina perdalanan ni keluarga ta ganuk marsada-sada. Ditaringoti debatado di dirina disude panggulmiton ulaon di parkarejuatta di partiga-tigatta manang di bisnis dia pe nataulai ditaringoti debatadoi di dirina. Napaduahon nang sua dirohatta diebati debatado hita. Diebati ditaringoti di dirina napaduahon diebati do hita naroi bana sia gijang asarap dohot hita jolmaon. Patuluhon marhite turpukon di pabaki debatado hita gumonggom akka jadi-jadian di tanganna. Di pabaki debatado hita gumonggom akka jadi-jadian ni tanganna. Biru-biru lobu binatang pidong deke sude na mangecir di laut sude dipatuduk tu hita. Idu asa didok dipabaki debatado hita. Laho pauneunehon pature-turehon nasa natinoppa ni Tuhani. Alanima di tonga-tonga ni perdalanan di ngulut tahun asaingot hita basa-basa ni debata. Ditaringoti, diebati, dipasu-pasu do hita. Jadi molo pedo ngakah maulon nakaning gambaran di tonga-tonga ni Portibion ima papos rohatta ditaringoti debatado hita diebati debatado hita dipasu-pasu debatado hita marhite panadotta haporsiotta doho pos ni rohatta di debata namar hasokalon namak kaholongi hita ima napatupa natadok natagwari natuluhali gabe tarbahe kita do madalani tahun 2023 nagok hamaolon ninggoluon jala tarpatupa hita do sentralisasi perhepengon ni HKBP tung penakaning songon namaol songon nagamang kita menghadapi alani keadaan resesi ekonomi yang mungkin terjadi di Portibion. Sehalinari tapaluas marohatta madalani taunon mole pegok hamaolon alai taigok ma gok hamuliaon di tonga-tonga ni perdalan ni ngoluta. Tuhatta ma masu hita selama tau baru madihita saluhukna tabe ma sian pucuk pimpinan ni HKBP Pendeta Dr. Robinson
butar-butar. Amin martangyang mahita. Mauliate matutu ali Tuhan. Di paingot todo hami marhite barita nauli na pinasaha ni naposom uluan ni Huriam HKBP Pendeta Dr. Robinson butar-butar Ipurus HKBP na papos rohanami na ditaringoti hodo kami na diebati hodo kami na dipasu-pasu hodo kami. Manang na dia matutu masa di tahun 2020 manang na resesi ekonomi dohlan akka hamaulon alai ditaringoti hodo kami diebati hodo kami dipasu-pasu hodo kami. Mauliate ma Tuhan disaluhu dengan dibasam. Ali Tuhan nami apala di bona ni tahun na baruon di minggu perjolo di tahun 2020. Las dorohan nami marningo dengan dibasam di dongan nami na di pasu-pasu ho sada dana bawa di nasida ima di keluarga doni manurung boru perdosi. Song-songoni sada dana boru di keluarga Haryano Samosir boru na 70. Sehoma Tuhan na totong mamasu-masu akka danahi asa gabi anak kon nahasiai siului poda asa marsanga guaramu alani akka ianak koni pasu-pasu na torasna lau madugu-dugu danaki tulomo ni roham. Suang-songoni do fuhalasok kami do namarta baruas ni Huriam apala ditikyon keluarga hama nulang boru munte. Sehoma tutuali Tuhan napasadahon rohanami asa sadahami di tonga-tonga ni Huriaon rap do ruas ni Huriami lau pasanga poko. Suang-songoni ma fuhalasok kami do Tuhan ditabay horo umur dakka na marulang tahun. Tabay ma nang las ni rohana sida padaw nang akamara dohot akka persahiton nang keluarga na marulang tahupe sehoma mangguhi las ni roha di keluarga na marulang tahun asa totong mardame-dame marsonang-sonang marlas ni roha na sida madalani ari-ari ni ngulu na sida. Upasahat kami tuho Tuhan di tonga-tonga nilas ni rohanamion suluk do nangakasi pikiran marhiti akka parsahiton na binulus ni ruas ni Huriam alani tuho mahu pasahat kami grace boru huta suit amang isilalahi nyonya si matupang boru taba nyonya si dabutar boru si tomorang Valencia boru si tomorang Juan Yesaya sitomorang, Irabenta boru si Barani, Julio Siahan, Kenzo Pahan, Nina si Regar boru si Matupang, Anton si Matupang. Sehoma Tuhan, namad daw ni nasida, asa sumuang pakilalan na. Papos rohana sida Tuhan, na diebati hodo na sida di tonga-tonga di persahiton nai paingok na sida na di pasu-pasu hodo akka medis do akka ubat asa gabi boy lumubang jala sumuang pakilalan na sida terluboy mimatutu keluarga na marsitaonon keluarga tapubolon inanami na ditinggal kon dohon enak kon na buru nenggulan opu Christian buru suak songoni keluarga siagian nang jumolo amanami madadikon inanami buru matodang dohon anak buru nasida tuho mahu pasahat tami keluarga Tuhan
totong lehod dinasida benget ni roha. Terlumubi ma Tuhan di tonga-tonga ni arsak nasidaon. Patiu rohana. Palubang pikiranna. Patugu haporsyonna. Asa totong marsigat tuktuho. Molo pedang rak binasida dohot ama. Nagabe tiang keluarga. Saya homa Tuhan. Paingotun nasida nadong doho nagabiama di ianakon nang di keluarga nasidai. Ale Tuhan nami hupasaat tami matuhu sudi ruas ni huriam siadak danak poso-poso saat tuna matua lansia homa totong mangaramoti mamasu-masu hami mapergugui hami dina mangalak kasadarion mamasuki tahun nai baru. Dosa pangalisun nami pehupasahat tami asiroham se satu had dosa nami dagodangi asa tamahami di julum maristi Yesus Kristus jalo matang yang nami amin. Mari demehita huhud pasahat piliata.
Borhat mahamu madalani tahun nai baruon di bagasan dame dot las niroha. Mardalam mahamu di bagasan pos niroha nama notong tu debata manang tu dia pe hamu mangalaka ganup ari ganup tahun debata di bagasan holongna dohot huasona radi mardalan di jolomuna. Mulu debata do na mardalan di jolom jupangan hati uron dot hadameo mahamu di perdalananmu. Tahun 2020 pos maroham uju mardala ko dina holom dang tagamon luason na tarsuladit pakmu dang tagamon nok mata ni si jagahu say jagaon ni jahu badoho siyan nasa parmaraan say jagaon na do todim ibana gabi panodang jalahati uron di dalammu unang beho ganggu. Sari-sari huduk Rabbi, Tuhan menjagamu. Saya tagih hutang Rabbi, Tuhan menjagamu. Hubas mahita saluhukna tu ulau nadinggan borhat madi bagasan padonganion ni debata gabe pasu-pasu tu sude bangso dohot pahicaton pakubasian tu tahun 2020 ima tahun profesionalisme dalam penata layanan tahun 2023 asa hubas sude ruas nang perhalado patupa akan nadinggan hobartu profesi nabe di huria nang di baliape. Tuhan menjagamu. Tumpe gola Tuhan menjagamu. Tuhan menjagamu. Las piroha bersampeho say diramu Tuhan menjagamu. Tatangi ako mapilita turupan di debata martangi ang mahita. Ali debata manami na di banua gijang hodo haroron ni saluhut silalon nadinggan dohot nasa libasa na maulutus. Upasahat tami masiyan na nilohon mitu hami pilan nami tuho. Sa ijalo may gabiot na utus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asahu parasyak kami pilianon.
Patibulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni si leo-leo mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok maulate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata na somar mula na somar pasohotan debata na manotong rodi sa leleng nileleng na so olo suda dua kataumu jala dang mar parbulatan akka ari-arim alai jepek jalan daga bursalpu do tahun nami dohot ari-ari nami nungga salpu muse sada tahun sian ari-ari nami alai dak salpu yang go asi ni roham dibeni upuji hami ho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami alani godang niasi ni roham na pasahat tami tubona ni taunon macai godang do dengkan dibasam hujalo hami manipa taun na salpui jala huingot tami doi sadarion ope mauliate marohanami tuho ala dipangulu jala diramoti ho hami dilehokosi panganon doho parulosod di hami jala di pasu-pasu ho na niula ni tangan nami aku ni diloko do hasonangan tulak nami jala di paluhodo hami sian parmalaan diramoti hodo hami dihagugutan totong do dilehoko barita nauli manoddangi hami asasanga hami paubah rohanami aku ni dilehoko do apul-apul tuna marsak tuna matean asonang mandeli nasida molo huingotami sude pabainan nami di tahun nang salpui namaila do hami noeng marado pokok ala jut magopo ari-ari nami dohot asini roham hubaik kami ope bicat di salpu hokko noeng tahun nang salpui siak kami salpu kon sude pabainan nami dahurangi jala sesa sude dosa nami saya hukupi ma pabainan nami dahurangi marhite-hite asine roham dibati hodo hami manipat nasa tauni jala didahodo nalan nasomar parbui na denggat di tonga-tonga nami sayunang jolotaba saya pasobu mahami mangulu angget mar parbui na denggak kami tujulanon hupar hatopot tami do sude asine roham jala di bagasan haserepot do uduk ni roha do kami naing mangidu tuho saha tuho mahamios sudi saya tugu-tugu jalara moti mahamion asa pujon nami ho di tahun naroon patuduho maganum ari tu hami dalan sidalanan nami dohot ulaon si ulaon nami saya pasu-pasu mahami jumpa marpungu di bagas mon di parsikolaan songoni dohot di bagas nami be saya tupahi sudi parjamita pangajari dohok na paturehon namar sahid songoni dohok na pinasah tunasida saramoti mana manggonggomi hami tatak masa luhut na tarsosak na pugos na dangol na somarama na nilelian ni halak unang loas na sida honarupa alay patuduhot tunasida asine roham na somasohoti asarap marlas ni roha hami sugot di hasonangan di labungmu dengan nahot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami aliaman nami na di Banua Gijang saya pinarbadia magwarmu saya Roma harajaunmu saya saut ma lomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang lehoma tu hami sadarion hangoluan siapari saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu hami unang hami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago ay hodon apuna arajo
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala diparsor homma damena tutodim. Hita saluhu nama nami nanami di tabaron di komersi jalangat do hita alani tujol ma perhalado hudak kami ma amang padita tabba amang padita harianja somai tarpak asa amang padita simatupang jolo hita mang asa di jalan kuasta hita. Jehovah Debatata, amin haleluya. Sinugong langit noong roding sina, amin haleluya. Beta lang marsenggang tujurona, amin haleluya. Nasuta jalana badia Jehovah. Haleluya, endehon amen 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 haleluya. Endehon amen haleluya, endehon
di sini. Amin haleluya. Betari dalam bersinggang tujuh luna. Amin haleluya. Dasukal jalan abadi ada Jehovah. Amin haleluya. Endehon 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 amin haleluya.